זאגן דא אביסל אור החיים הקדוש, פרשת תרומה, תשפ"א. זאגט דער אור החיים הקדוש אזוי, דבר אל בני ישראל, צריך לדעת למה לא הספיק מה שקדם לומר לאמר. שטייט שוין פריער וידבר ה' אל משה לאמר, וואס הייסט לאמר? שיעביר את זה הלאה, יא? וידבר ה' אל משה לאמר, וואס דארף מען זאגן נאכאמאל דבר אל בני ישראל? והדבר מובן שלבני ישראל יאמר, יעדער איינער ווייסט לאמר פאר וועמען דארף ער זאגן, פאר די אידן דארף ער זאגן. או, פארקערט, לא צריך לומר לאמר ויספיק באומרו דבר בני ישראל, אדער זאגט ער לאמר דארף ער נישט זאגן דבר בני ישראל, אדער זאגט ער דבר בני ישראל דארף ער נישט זאגן לאמר. ונראה לומר על דרך מה שאמרו ז"ל, מנין שאומר דבר לחבירו שהוא בבל תאמר, פון וואנט ווייסט מען זאגן די חז"ל אז א מענטש זאגט עפעס פאר זיין חבר, ער קען נישט זאגן וואס מ'האט נישט געזאגט ער זאל נישט זאגן, אויב כ'האב דיר נישט געזאגט אז דו קענסט זאגן קענסטו נישט זאגן. פון וואנט לערנט מען עס ארויס? שנאמר וידבר ה' אל משה לאמר. יעצט אז דער אייבערשטער זאגט פאר משה, דארף ער אים געבן רשות לאמר אז ער קען עס זאגן פאר אנדערע. פון דעם זעט מען אויב איך געב דיר נישט קיין רשות צו זאגן פאר אנדערע, דאס הייסט אז דו קענסט נישט זאגן פאר אנדערע. ועל פי הדברים האלה יצטרך לומר דבר אל בני ישראל, שאם כן לא יחשוב משה כי לא בא אלא לתת רשות, שאין זה בל תאמר, חובה מנין תלמוד לומר דבר. טאמער ס'שטייט נאר לאמר, איז די פשט אז ער מעג זאגן, אבער נישט ער דארף זאגן. דערפאר דארף ער זאגן דבר אל בני ישראל אז ער דארף זאגן. ולדרך זה תמצא מהגולה נפשו בכל התורה כולה שמר הכתוב לאמר וחזר לומר דבר כי בכל מצוה צריך לומר לו לאמר ודבר ובאחת מהן לא יהיה נשמע שחובה אלו ואלו מהדברים לומר להם אלא רשות. און פשט איז, אזוי ווי ס'איז דא אזוי איז אין כל התורה כולה, אין כל התורה כולה דארף אויך שטיין לאמר, און ס'דארף נאכאמאל שטיין דבר אל בני ישראל, לאמר איז פשט אז ס'איז לאמר פשט אז ס'איז רשות, און דבר איז פשט אז ס'איז א חובה. ורז"ל דרשו דבר אל בני ישראל שלא ימנע להם מערב רב, ודרשו מלשון דברות וסררה, עוד יתבאר בשרים באופן אחר. די חז"ל דרש'נען אז דבר איז מלשון דבר אחד, דבר אחד לדור ואין שני דברים לדור, דבר איז א לשון פון הנהגה, אז די מנהיגים טארן נישט זיין פון די ערב רב, ס'דארף זיין פון די ערליכע אידן. ועיקר לי צריך לדעת למה כתיב ו' בתחילת ענין, נארמאל א ו' איז א ו' המוסיף, א ו' קומט אינמיטן. אבער דא איז אנהייב דבר אל בני ישראל יקחו לי תרומה פארוואס זאל שטיין ויקחו לי תרומה. ואולי שירצה על דרך העומדים ממשכנין על השקלים. וואס הייסט ממשכנין על השקלים? אז יעדער איינער האט דאך געדארפט געבן מחצית השקל, א מענטש האט נישט דארף מען אפילו משכן זיין עפעס צו גיין צו גיין פארמשכנ'ען עפעס און צו גיין לייען געלט. ואמרו ז"ל כי ג' תרומה שנו כאן דא שטייט דריי מאל תרומה, ב' מהם שקלים בקע לגולגולת, צוויי און אחת לאדנים ואחת לקרבנות ציבור וג' נדבת משכן. עד כאן. דאס ברענגט רש"י אויך אראפ אז דא איז געווען דריי שקלים, צוויי איז געווען וואס מ'האט געציילט, ס'איז געווען בקע לגולגולת, איינס איז געווען אויף די אדנים וואס מיט דעם האט מען געבויט דעם משכן, און איינס איז געווען וואס איז געווען יעדע יאר וואס איז געווען אויף די קרבנות ציבור, און איינס איז געווען נדבת המשכן וואס יעדער איינער האט געברענגט וויפיל ער וויל. וכפי זה נתכוון באומרו ויקחו כנגד נדבת השקלים הרמוזה בתרומה הסמוכה לה לומר שישנו בכפייה לשקול. אז דערפאר זאגט ער ויקחו, חוץ פון דעם וואס ס'שטייט דא אז דא רעדט מען דאך מאת כל איש אשר ידבנו לבו תקחו את תרומתי וואס יעדער איינער ברענגט וויפיל ער וויל, אבער ס'איז א ו' המוסיף ווייל דא איז דא נאך א זאך וואס ס'שטייט נישט ארויס אז אז ס'איז דא די ענין פון מחצית השקל וואס יעדער איינער ברענגט די זעלבע זאך. וסמך תיבת ויקחו לי אל בני ישראל, לרמוז שבשקלים מדבר הכתוב, שאינם שוקלים אלא בני ישראל ולא בנות ישראל, עשו כל העובר על הפקודים, ווייל מ'רעדט דאך פון די ציילן, די ציילן איז דאך נאר די מענער פון צוואנציג. און לפי זה אמרו מאת כל איש, פירש שהלקיחה תהיה בהשוואה מאת כל איש, וואס הייסט מאת כל איש? ואפילו את אשר ידבנו לבו תהיה לקיחה שווה מכולם, לא ירבה הנדיב למעט הכולי. ועוד ירצה תוספות ו' לרמוז שכבר קדם דבר אחר ובנדבת ציבור כמס' דבריו, שמש בן נביא, דער זי דארף זאגן תמס נישט גאנץ שמש קאן דו טיבן לב, ולתהיה נתינה שתקדם על דבריו, אקעי דאס איז א גאנץ איך בין נישט אנגענעם, עוד נראה לפרש הכתוב מה שאמר מסכת בבא בתרא, קופה של צדקה נגבית בשניים, א קופה של צדקה דארף זיין צוויי מענטשן וואס זיי נעמען די געלט פארוואס? מען זאל נישט חושד זיין, טאמער נאר איין מענטש איז אויף די קופה וועט מען חושד זיין אז ער גנב'עט. דערפאר דארף זיין צוויי מענטשן, ומתחלקת, און ווען מען טיילט דאס אויס דארף זיין בשלושה דריי מענטשן. פארוואס? נגבית בשניים לפי שאין עושין שררות על הציבור פחות משניים. בשעת מען נעמט צאם די געלט דארף זיין צוויי, ווייל מען מאכט נישט קיין שררות על הציבור ווייניגער פון צוויי. ואמרו שם מנא הני מילי אז מען מאכט נישט קיין שררות פון א ציבור ווייניגער פון צוויי, אמר קרא והם יקחו. זעט מען אז ס'דארף זיין א מינימום פון צוויי מענטשן. ומאי שררות שממשכנין על הצדקה עמה מידי. פארוואס הייסט שררות? פארוואס א גבאי צדקה הייסט א שררה? וואס ס'דארף, ווייל וועגן דעם, ווייל די גבאי צדקה אמאל האבן געהאט א כח, אז מ'ווייסט א מענטש אז א מענטש א עושר האט מען געקענט נעמען כאילו מיט כח פון אים, ממילא איז עס א געוויסע שררה, און א שררה קען נישט זיין ווייניגער פון צוויי מענטשן. ואלו שבתוספות והר"ן כי שניים שאמרו דווקא בדבר הקצוב, אבל דבר שאינו קצוב צריך שלושה, ודע כי לעניין דין, אפילו יחיד הוא מומחה, יכוף אדם בעל כרחו לדון אותו יחידי. לעניין דין, אפילו א יחיד מומחה קען צווינגען, כדתניא אם היה יחיד מומחה לרבים הרי זה דן יחידי, נארמאל קען מען נישט פסק'נען אליין, אבער א יחיד מומחה קען פסק'נען אליין. כל התוס' שם ויכול לכוף את האדם בעל כרחו, נישט נאר א בית דין קען צווינגען א מענטש בעל כרחו, אפילו א יחיד מומחה האט אויך א כח צו צווינגען א מענטש בעל כרחו, דיבור דקבלה ומכאן אני למד שהוא הדין וכל שכן שיכול להנהיג שררת יחידי. איז נארמאל קען נישט זיין א שררה ווייניגער פון צוויי מענטשן, אבער א יחיד מומחה איז קען יא זיין, א יחיד מומחה קען יא זיין אליין ואינו צריך שניים. ומה משפט שצריך שלושה דן וכייף? מה דאך א דין תורה, וואס א דין תורה דארף דאך זיין דריי מענטשן, זאג איך אז א יחיד מומחה איז אזוי ווי דריי און ער קען פסק'ענען און ער קען צווינגען מען זאל מקבל זיין די הוראה זיינע, מכל שכן שררות שמספיק בשניים איז אוודאי לא כל שכן אז א יחיד מומחה קען זיין אפילו איינער אליין. ובזה נשכיל לביאור הכתוב ואמר דבר בני ישראל אין פירוש לשון דיבור לשון שררות ודיברות לומר כאילו לבדו יכול לעשות בעשרה משפטים שיש בעניין האלף היא הארכה והבית היא השררות שהגם שהארכה צריך שלושה והשררה צריכה שניים כנזכר אז אתה לבדך תהיה דבר לדבר, אבער משה רבינו וואס איז א יחיד מומחה, ער קען זיין ער קען מאכן אלעס אליין, לצד שאתה יחיד מומחה תספיק במקום שלושה ואין צריך לומר במקום שניים לעניין השררות, דו קענסט זיין אנשטאטס א בית דין פון דריי, און מכל שכן לעניין שררות וואס עס דארף זיין צוויי קענסטו אלעס מאכן אליין, אבער ודווקא אתה, דאס איז דווקא משה רבינו. אבל הזולת בדרך כלל ויקחו לשון רבים דארף זיין צוויי מענטשן. ותמצא שכן היה כדכתיב ויקחו מלפני משה, זעהט משה רבינו פעלט נישט אויס קיין צוויי, משה רבינו איז גענוג אליין, הרי כי משה לבדו קיבל הנדבה, בין דבר שיש בו קצבה בין דבר שאין בו קצבה, והגם שבתלמוד דורשין פסוק והם יקחו אולי כשם חדש לעניין השררה שצריך שניים, וכאן לעניין פרט לקיחת דבר שאין בו קצבה שלא ניתן רשות לעשות דבר ביחיד אלא למשה, אבל הזולת צריך רבים. ולדרך זה יתיישב מעיקרא דאס לצד שקדם אמרו נדבתו של משה זו כלומר אחר כך ויקחו, איז וועגן דעם איז די ו', פארוואס די ו'? ווייל קודם זאגט מען נאך א זאך, קודם איז דא איין זאך וואס מען קומט זאגן וואס נוגע צו משה, אז משה רבינו איז א יחיד מומחה און ער קען אלעס מאכן אליין, ער קען זיין א דיין אליין, און ער קען זיין שררות אליין, און שפעטער קומט נאך א זאך א ו' המוסיף וואס דאס איז די פרשה פון ויקחו לי תרומה. זאגט ער נאכאמאל, מאת כל איש, אולי שיכוון לומר כי באיש שיודעים בו שהוא נדיב לב, לא יכניסוהו במשפט הארכה לדעת מה יקבל ממנו. נארמאל איז דא א זאך וואס די גבאי צדקה, די רבנים, זענען מחליט וויפיל מען קען נעמען פון די מענטש. מען קען צווינגען אויף א מענטש וויפיל צו נעמען צדקה פון אים, אבער דאס איז געזאגט געווארן ביי א מענטש וואס וויל נישט געבן, אבער א נדיב לב, א נדיב לב דארף מען נישט גיין מאכן הערכה וויפיל ער קען געבן, ווייל ער איז א מענטש וואס וויל געבן. כיוון שהוא מוחזק כי לבו נדיב יקחו ממנו את אשר יביא, כי ודאי שיודע עצמו שזה יכולתו. מען זעט אויף א מענטש אז ער איז א גוטער מענטש, איז ער ווייסט מען דארף נישט גיין מאכן הערכות וויפיל ער קען. וזו הצדק שתרומתו צריך לתת כהרמת תרומתי. עוד ירצה לומר שאין חשוב לי כהרמת תרומתי אלא מנדבת לב האדם. זאגט ער נאך א זאך, וואס הייסט תרומתי? א מענטש וואס ער ברענגט פון די גאנצע הארץ. געצווינגענערהייט הייסט נישט קיין תרומתי. יא מאת אשר תקחו את תרומתי, אבל המעושה דאס וואס מען דארף אים צווינגען, לא קרא תרומתי אלא תרומה. דאס איז תרומה. וואס מען צווינגט א מענטש צו געבן צדקה דאס הייסט תרומה. אבער וואס א מענטש געבט פון די גאנצע הארץ, דאס ווערט אנגערופן תרומתי, דאס איז ויקחו לי תרומה. עוד נראה בדקדוק האמור שלשה ריבויים אלו מאת קדוש ברוך הוא שלא לומר אשר ידבנו, דא איז דא דריי ריבויים, את איז א ריבוי, כל איז א ריבוי, איז זאגט ער ואולי שנתכוון הכתוב לרבות שלשה פרטים שישנה מדרגה משונה בדיני נזיקין מכל ישראל, והם היתומים, והנשים, והשיה, היתומים כמו שאמרנו במסכת בבא בתרא אין פוסקין צדקה על היתומים, אויף יתומים קען מען נישט קען מען נישט צווינגען צו געבן צדקה, פשט מען קען נישט ארויסנעמען געלט מיט כח פון יתומים, ואם לעשות להם שם מותר. הנשים, אויב ווען ווען מעג מען יא צווינגען די יתומים צו געבן צדקה, אויב מען מיינט די תועלת פון די יתומים און מען וויל זיי מכבד זיין, זיי האבן כבוד, זיי האבן כבוד פון דעם זיי געבן צדקה. אנשים, פון ווייבער טאר מען נישט נעמען נאר א דבר מועט, הלכה מ'טאר נישט נעמען פון ווייבער גרויסע געלטער. א ווייב האט נישט קיין רעכט צו א ווייב האט נישט קיין רעכט צו געבן גרויסע געלט, מעג נאר א דבר מועט. ואמרו עוד שם כי מיעוט ומרובה, וואס הייסט מיעוט? וויפיל געלט מעג מען נעמען פון א ווייב? איז תלוי לפי די ערך, לפי די ערך, וויפיל געלט איר מאן האט, לפי וויפיל געלט די מאן האט, איז שאלה יחסית, יחסית הייסט א דבר מועט. כאילו אז די מאן איז א עושר קען זיין א דבר מועט 100 דאלער קען זיין א דבר מועט. ביי סתם א מענטש הייסט א דאלער א דבר מועט. ואמרו עוד שם כי מיעוט ומרובה לפי ערך מה שהם אנשים. וכמעשה רבינא שלקח שרשרת זהב מהם. רבינא האט גענומען פון זיי א שרשרת פון גאלד. איז דאס א דבר מועט? ווייל ס'איז תלוי בערך, ואמר כי בערך בני מחוזא דבר מועט הוא, ווייל די בני מחוזא זענען געווען גרויסע עשירים, און ביי זיי הייסט א שרשרת פון גאלד הייסט א דבר מועט. שיע, דאס הייסט א ארעמאן. ס'איז דא דריי מענטשן וואס מ'קען נישט נעמען פון זיי צדקה צווינגען אויף זיי צו נעמען צדקה, יתומים און ווייבער און ארעמאן. כמו שאמרו בבא בתרא שאסור לגבאי צדקה לטובב לגבות ממנו, פון א ארעמאן קען מען נישט צווינגען און נעמען צדקה פון אים. זאגט ער, וכמעשה יבשם, עוד שהיו נשמצים הגבאים ישראל לפניו עד כדי כך אז די גבאי צדקה האבן זיך אכטונג געגעבן צו זיך נישט באווייזן פאר אים צו אים נישט מאכן נישט איינגענומען, צו אים נישט מאכן נישט איינגענומען. סיי ווי ס'איז דא לא תהיה בו כנושה, אז דו ווייסט אז ער האט נישט צו באצאלן, דו טארסט זיך אפילו נישט באווייזן פאר אים. לבל יהיה מיצר לעצמו ויתן מה שאין בו כח ליתן, אמאל איז דא דו ווייסט א מענטש וואס ער האט נישט, איז די גבאי צדקה טארן נישט גיין צו אים, זיך אפילו נישט באווייזן צו אים, ווייל מען מאכט אים נישט איינגענומען. והנה בנדבת המשכן אמר ה' למשה שיקח בין שלשה הנזכרים, דא זאגט דער אייבערשטער קען מען נעמען אפילו פון די דריי, אפילו פון יתומים, אפילו פון ווייבער, און אפילו פון ארעמעלייט, דאס איז די דריי ריבויים, והוא מה שריבה בשלושה ריבויים יתומים נשים שיע, את לרבות הנשים, און דא קען מען נעמען געלט אפילו פון ווייבער, דאס כל לרבות היתומים אפילו פון יתומים, איש אשר ידבנו לבו זה שיע כמשמעו. דאס שמש אפילו אז ארעמאן אבער איז אשר ידבנו לבו מעג מען נעמען פון אים שמשלשתן יקח אפילו דבר גדול דא קען מען נעמען פון אלע דריי אפילו א דבר גדול אויכעט פארוואס טאקע? פארוואס נארמאל פון די דריי נעמט מען דאך נישט אזוי פארוואס דא קען מען נעמען פון די דריי אויכעט? ויש טעם הדבר על פי דבריהם ז"ל אין תנחומא שאמרו כי המשכן הוא כפרה על מעשה העגל עוד אמרו און מילא וויבאלד ס'איז א כפרה אויף מעשה העגל איז קען מען נעמען אפילו פון מענטשן וואס נארמאל נעמט מען נישט פון זיי, אבער וויבאלד ס'קומט לכפר על מעשה העגל מעג מען נעמען. דאס שטימט אביסל אזוי ווי דער תניא זאגט וועגן א חומש, אז שטייט המבזבז אל יבזבז יותר מחומש. זאגט דער תניא, וואס איז די היתר אז מ'מעג היינט געבן צדקה מער פון א חומש? ווייל זאגט ער דאס איז א מענטש וואס האט נישט געזינדיגט, אבער א מענטש וואס האט געזינדיגט איז כל אשר לו יתן בעד נפשו. און ממילא דא איז אויך די זעלבע זאך, נאכדעם אז מ'האט געזינדיגט און מ'דארף מכפר זיין אויף מעשה העגל, איז אפילו מענטשן, אפילו מענטשן וואס נארמאל נעמט מען נישט פון זיי, איז דא מעג מען נעמען פון זיי. עוד אמרו וזה לשונו אמר משה לפני ה' וכי ישראל יכולים לבנות משכן, אמר להם הקטן שבהם, כי המון מועד לישראל אבנים טובות מרגליות. אפילו פון די קליינע פון זיי, פון די ארעמעלייט, ווי קענען די אידן, ווי האבן די אידן געלט צו בויען א משכן? זאגט דער אייבערשטער אפילו פון די ארעמעלייט פון זיי, פארוואס? ווייל דער מן האט אראפגעברענגט מיט זיך אבנים טובות און מרגליות. איז אפילו ארעמעלייט ס'איז אראפגעקומען די מן, איז אראפגעקומען אבנים טובות ומרגליות. וגם אמרו, ממילא איז דא נישט שייך קיין ארעמעלייט, ווייל דא אפילו די ארעמעלייט האבן אויך געהאט געלט. וגם אמרו כי מביזת מצרים נטלו קטן שבכולם משאו בהם חמורים כסף ואבנים טובות. דא זענען אלע אידן געווען עשירים, דא איז נישט געווען קיין ארעמעלייט. סיי פון די מן האבן זיי געהאט געלט, און פון די ביזת מצרים האבן זיי געהאט געלט. ואמרו עוד שביזת הים גדולה מביזת מצרים, הרי שהיו לישראל עושרים איז דא נישט געווען קיין ארעמעלייט, איז מילא האט מען דא געמעגט נעמען פון די ארעמעלייט, ס'נישט געווען קיין ארעמעלייט, און מ'האט געמעגט נעמען פון די ווייבער האט מען געמעגט נעמען פון, מ'האט געמעגט נעמען פון די יתומים, ולפי זה יש טעם נכון לשלושתם, כי לא אמרו אין לוקחים מהיתומים אלא במקום שאין בו שם בלא כפרה. דארט וואו ס'איז נישט קיין כבוד איז נישט קיין כפרה, אבל במקום שיש אחד מהם כמשכן לוקחים מהם, דא איז עס סיי געווען א כבוד פאר זיי און סיי געווען א כפרה, מעג מען נעמען פון יתומים. והנשים גם כן במקום כפרה לוקחים מהם, דארט וואו ס'איז א ענין פון כפרה מעג מען נעמען פון די ווייבער אויכעט, ועוד שהגם שיתן דבר גדול בערך עושרם המופלג דבר קטן יחשב. זאגט ער דא הייסט עס נישט קיין מ'מעג דאך נעמען פון די ווייבער א דבר קטן, דא זענען אלע געווען עשירים, ממילא וויפיל געלט זיי האבן געגעבן הייסט דאס פאר אזעלכע גרויסע עשירים, אזעלכע גרויסע עשירים הייסט עס א דבר קטן. ועוד שהגם שיתן דבר גדול בערך עושרם יא. והשיע גם כן לצד רוב העושר לא יספיק ראש במקום שיתן לנדבת המשכן אפילו יתן כל הצריך למשכן ודקדק לומר תקחו את תרומתי לומר שלא התיר לקחת מהדרגות הנזכר מאת כל איש אלא תרומתי שתרומת המשכן לטעם שפירשנו דערפאר איז ער מדגיש ווען קען מען נעמען פון כל איש דווקא ביי די משכן ביי אנדערע זאכן קען מען נישט נעמען פון יתומים פון ווייבער און פון ארעמעלייט אבער דא ביי די משכן מעג מען נעמען. איך ענדיג שוין נאך א מינוט, ובדרך רמז ירצה, שיכוון כל אחד לדבק בהשם בחינת נפשו נקראת תרומה באמצעות המעשה, נישט סתם געבן צדקה, נאר מען זאל אינזין האבן מיט די צדקה צו מדבק זיין דעם נפש צום אייבערשטן, והוא אמר ויקחו לי תרומה כי נפש של ישראל תקרא תרומה, א אידישע נשמה ווערט אנגערופן תרומה, דכתיב, קודש ישראל להשם ראשית תבואתו, ותרומה נקראת ראשית. תרומה, א יעדע אידישע נשמה ווערט אנגערופן תרומה. תקחו את תרומתי, ווען בשעת מען געבט די צדקה דארף מען אינזינען האבן צו מדבק זיין די נשמה אין אייבערשטן. ובאמצעות לקיחת מאת כל איש ישיג שתשרה עליהם השכינה. ואמר תקחו את תרומתי כי השכינה תקרא תרומה להשם במשכיל אדם. בכל מקרה. איז דאס די ענין דא, אויף וואס שטייט דא, אז מיט דעם וועט מען ענדיגן, אז מיט די אידן האבן געמעגט דא מיט די ענין פון תרומה, האט מען געמעגט נעמען פון אלעמען, ווייל דאס איז כל אשר לו יתן בעד נפשו, פאר עס קומט צו מכפר זיין, איז נישטא אזעלכע יתומים, ארעמעלייט, ווייבער, יעדער איינער דארף מכפר זיין און כל אשר לא יתן בעד נפשו. וויל איך ענדיגן מיט א ווערטל, שטייט דא ויקחו לי תרומה, מ'רעדט פון משולחים, פון זאכן, ויקחו לי תרומה, זאגט רשי ויקחו לי תרומה לי לשמי, דארף זיין לשם שמים. פארוואס דארף זיין לשם שמים? נארמאל שטייט אין ספרים אז נארמאל א מצוה דארף זיין לשם שמים, אויב זיי מאכט עס פאר פניות, פאר אינטערעסן איז עס נישט אינטערעסאנט, אבער ביי צדקה איז נישט משנה אפילו ס'איז נישט לשם שמים, דערווייל האסטו געגעבן צדקה פאר די ארעמאן, די ארעמאן האט הנאה, וואס איז א חילוק לשם שמים צו נישט? איז מילא איז פארוואס דא דארף זיין לשם שמים? פארוואס דא דארף זיין ויקחו לי תרומה לשמי? וואס הייסט לשמי? ס'זאל נישט זיין פאר אחוזים. וואס הייסט ויקחו? פארוואס שטייט נישט ויתנו לי תרומה? ווייל ויקחו ס'איז געווען ס'איז געווען גבאי צדקה. גבאי צדקה זיי זענען ארום געגאנגען, מאת כל איש אשר ידבנו לבו, ס'דא א מענטש זיצט אין שטוב ער וויל געבן, אבער האט נישט קיין כח צו קומען. איז האט מען געשיקט גבאי צדקה ויקחו לי תרומה און זיי זענען געגאנגען איינקאסירן די געלט. און ס'דארף זיין לשמי טאר נישט נעמען אחוזים. פארוואס טאר נישט נעמען אחוזים? פארוואס? בדרך כלל מעג מען דאך, ווייל דא איז נישט קיין סתם געבן צדקה פאר ארעמעלייט, דא איז א ענין פון בויען א משכן, און מוז עס זיין מיט די גאנצע ריינקייט מוז עס זיין, די גאנצע געלט, די מענטשן האבן געגעבן געלט האבן זיי געוואלט די גאנצע געלט זאל גיין פאר די משכן, מען האט נישט געוואלט ס'זאל גיין פאר די גבאי צדקה, און בשעת מען גיבט געלט פאר אזא הייליגע זאך ווי די משכן, איז נישט קיין סתם צדקה, דאס מוז זיין על טהרת הקודש בלתי להשם לבדו, דערפאר דא האט עס געמוזט זיין לשם שמים 100%, כח הפועל בנפעל, און ס'האט נישט געטארט זיין אחוזים, ווייל די גאנצע געלט וואס די אידן האבן געגעבן האבן עס די אידן געוואלט געבן פארן משכן, יעדער איד זאל האבן א חלק אין די משכן. דער אייבערשטער זאל העלפן טאקע מען זאל זוכה זיין ויקחו לי תרומה, מען זאל קענען צאמנעמען אסאך געלט, ואחד באדר משמיעין על השקלים, מען זאל קענען אויפבויען די משכן בקרוב ממש, און מען זאל זוכה זיין צו אלע ישועות.